Sareng Kanjeng Tuan barang Kanjeng Mertua ketemu di Bapak Mbak. Ya. Pantel. Iya. Nah. Kita juga ada. Siapa yang punya? Siapa yang punya? Ngatur pangabakti ibu sareng karamat sareng kanjeng Tuan barang Kanjeng Mertua ketemu di Bapak Mbak. Ya. Pantel. Iya. Nah. Waktu tidur. Ayo. Itu diri situ kayak ke sono banyak kembang sono. Ini apaan? Sekarang pun kembang orang ya. Makanya tuh mata keluarin, Bang. Ya maklum, Pol, orang tua makan lain daripada mama. Sembarangan. Emang. Kagak disangka. Satu ladu gampang dicari. Aja. Eta ya supir.